Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heudymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr tiqkhaer khaeq nawmaf naeq-aer partanq dzoerlar ma. Yawqnan navluf tiqkawv lof-aer dovlar luf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr narhaq luf mae laer jan-eu ma. Miqyaer-euq guiqlanq dawq heu-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr cawba-eu muiqdui poeqdui dui-eu dawqkawq mae. Heuzir-anr daef ngae maqaer, aqkar karzir yawshuif tiqzir bidaef ni maqaer, aqdui-anr garma maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif maeqnaeq laf-eu gar narhaq geuf-awr yawdaef daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq, marmarni saflar zir daef-eu yawshuif ya mae. Aqdir aernar, heuzir-anr nae tiqjawr-iq maqshir ni daef-eu jeq yamawf mir-a. Aerkhawf, maqya nya-a siq. Heuzir-aq, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae guv nae Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-anr mrlaeq-eu arpoeq shir-eu tiqjeq bifnaeq laf-eu mirnae, maqshir-aer tiqghaq-iq maqbuq-ir nya-a. Aerkhawf, Miqyaer heulof-aer laeqhmq taq-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf heuzir jir-awr tiqzir parbi daef-eu zir-aq, tiqjawr-iq maqshir ni bidaef-eu zir bifnaeq ma laer Miqyaer laeqhmq taq-eu mae. Aerkhawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqdui-anr taf-eu aqdui gharduq aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, jan-eu tiqjeq mae. Aqdui yajan mae. Maqjan nar, Miqyaer-anr Yeqsur-anr siqnya-eu taef-aer gardanr maqtsoeq-a siq. Siqnya nar, yaghoe-awr marmarni yajan mae. Kalizaq geuf-eu tiqdeuq tiqnav teulof-aer ghae-eu tsawrhaq jawr mae. Maqjan-a. Daefcaw mrcaw pyeufcaw-eu taefmae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq Miqyaer nae laeqhmq taq-euq zir yawshuif maqya nya-aer, shir-eu mirkhanq dav-eu siqbuir lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daef-eu zir yawshuif marmarni yamawf nar-aq, Yeqsur-anr jan-awq. Nawr jannya ni, nawr siqnya duq nya ni, yawqnan navluf dawqkawq heu-anr narhaq-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maef-eu kakhof-eu garkawv maqjir-euq mirnae, nymq-mr par maeq tawq ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Aqdaq khawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq nae Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq ni iqbax mr-euq baqdanae, Aqdaq khawr-eu Erbav nae iqbax mr-euq aryoeq maqcaev ir nya-eu mirnae, khardaef le kharjawr ler-euq tsawrhaq dawqtawvluf iqbax piluf mae. Tsawrhaqzaq tsawrhaq-anr nae daefle-eu beutawr laq. Tsawrhaq jeqzaq-anr nae maqdaef le nya-a. Jeqzaq khawf tsawrhaq-anr nae maqdaef le nya-eu lof-aer dur-eu mae. Aqdaq khawr-eu Erbav-anr nae daefle-euq tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, nawr jan khawf maqjan khawf, khageuf maqkhageuf khawf, iqbax anr-eu aryoeq pi-awr daefle ghaq taq-euq mirnae, iqbax mr-awq laer nawq-anr tiq ghaq-iq maqmaeq maqtsovnaeq khawf mrnya mae. Mr-awq laer maeqnaeq-eu maqloq-a. Iqbax mrnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae iqbax mr-eu mirnae, iqbax yaq pyeuf-eu maqngeur-a. Iqbax yaq pyeuf-eu mirnae, iqbax mr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqkuiq-aq, caef maqcaef khawf aqkuiq pyeuf-eu lof-aer, tsawrhaq khawf iqbax mr maqmr khawf iqbax yaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui tsawrhaqzaq maqcae dzaq haw-euq, nuima maqnar haw-euq, myavmaf nav haw-euq, maqnoeq laeq maqnoeq ca maqmr laeq haw-euq laer-aq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjawr-a de. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 10, Jarlif garkawv heu lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a. Siqnya ghovnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq khawf tiq ghaq-iq maqjawr-a. Tsawrhaq dawqtawvluf garma banq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf tiqjeq-iq gardanr ma coe-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Yawmuiq jeq mr-eu tsawrhaq maqjawr-a. Tiq ghaq-iq maqjawr-a laer, Jarlif-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtsov yawhuiq 7 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, yawlaeq tiqpawf-iq maqmr-aer, yawdawr taef-aer mr-eu tsawrmuiq mirtav tiq ghaq-iq maqjawr-a laer aer-eu mae. Nymq-mr aer dzeur laf-euq yawlaeq teudeuq-aq, yawqha nae mrbanq mrlaeq-eu iqbax pyeuf mae de. Lormav yawhuiq 3 yawnyir 23 lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-eu mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer tiqpov-iq maqya laer aer-eu mae. Teubaqda nae iqbax mr-eu mirnae ya-eu arpoeq-aq yashir mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr yawf ngae-aer bifnaeq laf-euq lafsawq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae mqmaq maqbyav yazir yadaef mae laer, Lormav yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer panmaeq naeqtaq ghaq-eu mae. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq gharduq-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer Yeqsur kakhof naeqlaf nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Shir-euq laer aer-eu aqjeq-anr aertaq. Shir-euq laer aer-eu-aq, ghawq-ir ghae-ir-eu gar aer-eu mae. Smr jeq jav mae de. Tiqjeq-aq, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq ghawq-ir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghawrmawr hawr-eu saflar ghawq-ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, mqmaq maqbyav yazir nuisar ya-eu jeq-anr ghawq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu smr jeq aqjeq mirnae pyeuflar-euq ta. Heu smr jeq maqpyeuflar minav-aer, Miqyaer aqyawf nae baetaq-eu tsawrhaq yawbae guv Aqdaq hawr-eu Erbav aqnyaf dzerzaq-anr aernaeq-eu, yarkmr heukmr lafkhoer daef-eu arsiq yawqjeq navluf-anr nawnyaf pyavdzaq nya mae. Aerkhawf, yarkmr ghanrcae bawr-eu arsiq-anr tiqjeq ghae nae-iq taq pyavdzaq. Nawnyaf ngaq-euq dawq-anr maqnarhaq ni pyavdzaq nar, ngar nawnyaf naeq-aer cawq maqpar cawqtaf nya mae. Ngaq naeq-aer yaghawq-ir mae. Nyiq jeq tiqjeq, ngaq nae nawnyaf-euq ghawrmawr-anr ban-anr naeqtaq-euq saflar hawr-eu ghawrmawr yaghawq-ir mae. Teumirnae, nawq-euq ghawrmawr lafkhoer jawr-eu saflar khar dov-ir ngae nan, nawr yashir-awr, nawq-euq ghawrmawr shaqjaev mirtsaq-anr bifkhof-awr, nawq-euq saflar siqbuir lanma-anr ya urler mae. Smr jeq tiqjeq, nuisar of, nuisar ya-eu jeq mqmaq maqbyav yazir keuvni gmq-eu ya-awr, maqshir ni yadaef caeq maqpar yanya ni yaghawq-ir-a de. Tiqjeq ghae-awr nae-iq, iqbax taqmr taq pyavdzaq laer teunav ni aerduq naeq-awr, aermawr naeqtaq-euq khawf, naef saqdaq maershuir-anr tawvler-awr pyavdzaq shaw-awr, heu smr jeq pyeuflar shaw-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae Jarlif lafkhoer aer-eu, iqbax mr-euq mirnae ya heu arpoeq-a. Smr jeq pyeuflar-euq mae. Tiqjeq-aq, saflar paw shir-euq Miqyaer naeq-aer ghawq-ir-euq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, saflar ghawrmawr lafkhoer jawr-eu dov-ir-euq mirnae shir-eu. Smr jeq tiqjeq, heupov taef-aer shir-eu maqlof-aer, daef-eu saflar khawf tiqpov yashir-eu mae. Heugar nyiq pov tiqpov shir-eu laer aer-eu, daqoq siqbuir lanma-anr ya ir gar aer-eu mae. Daqoq siqbuir lanma-anr ya ir-eu gar, mqmaq maqbyav yazir shir-eu laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, zirtsov-aer tiqjawr-iq maqya dovlarni yapuq-eu mae. Nuisar of-eu jeq tiqjawr-iq maqpar yanya mae. Shir khawf maqshir nya-aer yashaq saef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 21 yawnyir 8 lafkhoer, aqdui-anr byacaevni panmaeq naeqtaq ghaq-euq mae. Narhaq sher, guvnya-eu tsawrhaq, maqjan-eu tsawrhaq, jawqlaf ni ghae-eu tsawrhaq, aqcawq-anr lavsaev-eu tsawrhaq, khaqmiq sheu-eu tsawrhaq, naeq-anr lawr-eu saer-eu tsawrhaq, tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq, hawr-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, miqdzaq hawr-eu miqdzar jarshuir dofluf-eu lan-anr yapuq-ir taef-a. Khoer-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf mae laer panmaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Maqmuiq-eu jeq mr-eu tsawrhaq shir nar, aqgar ya ir-a laer aertaq. Daqoq siqbuir lanma-anr ya ir mae. Nar, yawmuiq jeq mr-euq tsawrhaq lawr, shir nar aqgar ya ir ta. Siqbuir lanma-anr ya ir taef-a. Aqjeq mirnae ya ir ta. Aqjeq-euq iqbax anr-eu mirnae ta. Aqdui aqmaq-anr nae caevler dzeur ghaq taf nar, nae anrluf piluf-eu iqbax baqda mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tov-aer mar-iq, ngar iqbax maqanr laer aernya mae laq? Aermawf nar, aernya taef-a. Aerkhawf, nawr teulof-aer aernya-eu mirnae iqbax maqanr ni pyeuf-ir-eu maqngeur-a. Yawjeq majeq tiq hmq aer maeq nya. Ngar tiqjawr-iq maqshir laer aernya mae laq? Aermawf nar, aernya mae. Aerkhawf, nawr aernya-eu mirnae maqya shirni buq-ir nya-eu maqngeur-a. Shirnan maqjav-eu maqngeur-a. Dawqtsov sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq-iq zirlanq maqka nya-aer, shirnan maqsiv byov nya-a. Khoer-aq, aqdui maqdzeur-ir nyani yadeuv-eu guir pyeuf mae. Maershuir shuir-awr nae maqshuir dzeur nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq shir nar, siqbuir lanma-anr ya ir-eu iqbax mr-euq mirnae ya ir ta lor. Maqngeur nar, iqbax yaq pyeuf-eu mirnae ya ir ta lor. Ngeurmae, iqbax yaq pyeuf-eu mirnae siqbuir lanma-anr ya ir mae. Nawr yawlaeq yawca tiqjeq maqmr-a laer aerkhawf noeq khawf, nawr iqbax piluf-eu mae. Iqbax anr mae. Aqjeq mirnae, Aqdaq Erbav nae Miqyaer-anr puiq-eu iqbax anr mae. Aqdaq Erbav taef-aer anr-awr pi-awr, aqjeq ghae-eu maqjir-euq nga hawr. Taqnoeq banq de. Aqda aqma maqjawr nar, tsawrhaq daefle nya mae lor. Aqda aqma bymq-awr yaq-awr nae daefle-eu taefmae. Teumirnae, mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqdaq-euq aryoeq-anr nae daefle-awr, jeuqle ovle-eu mirnae iqbax anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqdaq Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu mirnae, tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Tov-aer mar-iq, Miqyaer yarkhaq dar gar buq-ir law-ir ni, siqbuir lanma-anr maqya puq-ir ni, buq-ir law-ir ni, aqdui aqjox-aer janr nmr. Miqyaer-anr muir-eu ghaq maqpyeuf ni, Miqyaer-anr muiq-eu ghaq pyeuflarni, aqdui aqjox-aer janr nmr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq ghawqmyani garkawv heu-anr maqsiq duq nya-eu mirnae, yawmuiq yawdzaq jeq mrmr-aer daefma laer noeqnoeq-aer mr-eu mae. Tsaq mae laq? Jarlif-anr khawr nar, aqdui nae yawmuiq jeq mr-euq Miqyaer-euq maeqshi-aq, jawf duidui-eu paerkhanq-anr dur-eu mae laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 64 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqdui dawqtawvluf iqbax anr-eu ma. Aqdui nae mr-euq muiqdui dui-eu jeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi jawf duidui-eu paerkhanq-anr dur-eu mae. Aqdui yawdaef daef-eu arpoeq heu-aq, aqdui-euq iqbax baqdanae nyoeq-ir kov-ir jir-awr, jaqlaer nae bibaw byov ghae gar durler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq laer aermawf-eu nga. Yawmuiq jeq maqya mr-a laer aermawf-eu nga lor. Maqngeur-a. Heulof-aer aermawf mae. Nawr arnavni laejae laejae-aer mr-euq khawf, Miqyaer-euq maeqshi, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir paq-aer maqmuiq maqshawr keuv maqdaef keuv-euq gar aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqdui aqjox-aer yadaef keuv yashawr keuv la? Aqdui yawqhar yawqha ngar-aq, iqbax yaq ma. Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaq-awr iqbax maqpyaeq naeqlaf nar, ngar buq-ir law-ir-eu garma maqdanr mir-a laer maqkhageuf nar, yawmuiq yawdzaq jeq mr-awr nae nawq-euq iqbax mrbuq mrlaw-awr mrshawr nya-eu maqngeur-a. Ngar iqbax yaq ma laer khageuf-awr aerdov-awr, noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer tanqsar nar, Miqyaer nawq-euq nuijan-anr haw-awr khageuf-awr iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq maqshawr-eu iqbax yaq pyeuf-eu aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq nae maqkaq, tsawrhaqzaq-euq maeqshi mr-euq arnavni muiq arnavni shawrgar dur khawf, muiqdui shawrdui dui-eu Miqyaer-euq maeqshi-aq, jawflaf ni ghae-eu mae. Yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr jeq mr-awr iqbax mrshawr nya-eu maqngeur mirnae, Miqyaer heujeq mr-awr Miqyaer maeqshi maqmr shawr nya-a. Narhaq sher, tiqnan-aq, tsawrhaq nyiq ghaq uqduq tanqnymr-anr ler-awr guiqlanq sharler ngae, tiq ghaq-aq, gawf yawf yawf-awr nae, Miqyaer-or, ngar aqcawq lof-aer maqdur-eu mirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqcawq-aq, myawfdzaq shuirdzaq-awr maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, aqcawq-euq miqzaq-anr banq-eu muiq-eu tsawrhaq mae. Ngar-aq, teulof-aer maqdur. Teumirnae nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar-aq, Tiqjaw lafkhoer nyiq nan maqdzaq-eu yanr tawq-awr, tserbymr tiqbymr khawf tiqbyan ni damq ma laer aer aer-aer, yawqhar yawqha japoeq japoeq-aer guiqlanq shar gar kawqtaf-eu ghaq yagaq ngae, mq-anr maqghawr leur shar-aer uqduq garmof taq-awr, Miqyaer-or, ngar-aq iqbax huiqdui dui-eu mir-aq, ghawqshaq gaqnaeq laf-awq laer shar-awr dov-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf sharnoeq sher. Tsawrhaq heu nyiq ghaq-anr nae aqgeu ghaq-anr Miqyaer khageuf-eu nya. Yawtsaq yawdawr ma laer aer-eu ghaq khawr-eu, ngar iqbax huiqdui dui-eu mir-a laer iqbax pyaeqnaeq laf laer aer-eu ghaq nya laq? Ngeurmae. Ngar iqbax anr-eu mir-a laer yawqha iqbax yawqha noeqpov-eu ghaq-anr Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-awr khageuf-eu mae. Teumirnae iqbax yaq teughaq muiqlar shawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heulof-aer dur mae. Ciqdui nar-eu tiq ghaq nae khawqpaf caer nyaef shaw-euq maqaer, saqbyaev nyaef kuir-eu maqaer, nawr jaqnanr mir-a lor. Tiq ghaq-iq maqjaqnanr ni nuidav dav taef-a. Ciqdui nar-eu teughaq aqcawq bidzaq le laer noeq-awr, nuima arnavni keuvshaef lef-awr janr-euq khawf, ciqdui mar nar-anr nuidav dav-eu mirnae tiq ghaq-iq maqjaqnanr-a. Ciqdui nae janr-euq jar dzaq-eu laer taq aer keuv siq. Ciqdui nar-eu tsawrhaq-euq dawqpae tiq ghaq-iq maqle peuq-a. Aqjeq mirnae nyawqlar gar guv-eu mae. Teugar dur mae. Yawmuiq jeq mr-euq taef nae-aq, Miqyaer maeqshi maqmuiq maqshawr-a. Nawq nae mr-euq yawmuiq jeq baqdanae nawr siqbuir lanma-anr maqbuq maqlaw-ir nya laer, Jarlif dawqkawq lafkhoer aer-eu mae. Tov-aer mar-iq, siqbuir lanma-anr maqya ir ni, buq-ir law-ir nyani aqjox-aer yajanr ta. Nawr Jarlif-anr khawf, Jarlif-aq, nawq-anr garma maeq-eu ghaq pyeuf mae. Aqdui noeqpov-awr, ngar iqbax anr-eu mir-a. Miqyaer-or, ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq laf laer, iqbax pyaeqnaeq laf ni khageuf-awr jan-eu lafkhoer maqtanq sar nar, nawr yawmuiq jeq mr-euq maqaer, maqmr-eu maqaer, siqbuir lanma-anr ya ir-eu taefmae. Ciqdui nar-eu tsawrhaq khoerdeuq khawf, tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nar-eu nargawr maqdur-eu mirnae, ciqdui nae janr-euq jar maqdzaq nanrni nuidav dav-eu uqtaf, nyawqlar gar guv-eu mae. Teugar dur mae. Miqyaer khawf, iqbax mr-eu tsawrhaq-anr nuidav dav-awr nuima bymr-eu mae. Teumirnae, iqbax laer aer-eu tiqjeq-aq, ciqdui nargawr navmaqtser maqjawf-a. Teubaqda nae noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-anr khageuf-awr jan-awq. Nawr muiqlar jaqlar-awr, Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer gaq-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav ya-ir daef-eu saflar yanya mae. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr gui haw ngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jir coer. Yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaq laer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Tiqjeq tiq hmq maqgeu jircoer, yamr dzaq yakhawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqcar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawq-anr damqnaeq ma. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Damqtaq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-or, nawr damqnaeq ma. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbaw-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geu Miqyaer mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr.